Hello, hih lai mun panin ah a thakin ah ang muak kik ing ei. Tuni kei tawh i etkhop dih video le reaction i bawl dih video i gen dih thu pawlkhat pen tu sungin ah Kawlgam tui khang GB, galvai mahmah zong nasia lua, ai galvai bel a tuam ci ni. Tui khanna hangin ah haksatna tuak tampi tak om, Naypyidaw, Tachileik, Kayin, mun tuamtuam a ci ni maw. Hi in ah hih tui khanna hangin ah video zong tampi tak om, man zong tampi tak om takte, huhna kipiakna cih khang a tuamtuam om. Tua lakah hih social media ah TikTok, YouTube, Facebook ah ong minthang mahmah pen tu laitakah i muh hih man maw. Hih man hi in ah, mun khatkhat bel cartoon, pachi limsuai siamte i suaihna zong om ci ni. Hi in ah a taktakah tu laitakah hih i muh lian man pen a tuh maw, a tuh hi in ah a sit hi lo, a taktakah kuaman bel video na zaih kha lo, man zong na zaih kha lo maw. A taden pen a man ci ni. A taden pen a tomin gen pak leng ah papi khat in ah a tanu pen ama nuntakna pia in ah ke ci ni, ke tua honkhia. A thu dan pen tui in ta in ah a tanu tawh tu innkuan khat maw, innkuan khat tui in ta in ah tua pen a pa in ah a tanu pen a suahtak dih deih luai ciangah hih dan a pom, ama angah hih dan khawng koi dan lian hiam, dente a interview na en ni, Kawlte interview na maw. Hi in ah tua en in ah tua dan a pom in ah a pa pen si in ah a tanu suakta cih dan maw, a thu tom in ah tua gen pak le. Hi in ah a naupang zong pen zan khat sung tua lakah, tui lakah, sehnel lakah, nin lakah maw, a na om mah hi in ah a pa bel si in ah a tanu suakta ci ni, a naupang. Hi in ah hih i man muh lian pen fake, tua dan a thu taden ong a kizak khit ciangah a kineih kik, video a kizaih kik uh maw, hih lai-a hih man lian pen. Hi in ah hih a fake video zong en ni in ah, a fake video i cih hangin ah a thu khit ciang a kizaih kik bel hi in ah amau tua dan a hih pen a sit dan a amau ong ten ahih ciang maw, kiko ngeingai ci ni Kawlten. Hi in ah a thu taktak pen interview na a nung a ngai ni in ah a fake video en masa ni. A naupang nu a kem nu i interview na khawng maw. Hi in ah a naupang nu a kem nu zong pen bang hiam cih leh hih a sipa i nu ahi ve, a pitek pen maw. Tua ciang a tunu maw, ei pau in gen ni cih leh a tunu in ah, a tunu hi in ah a naupang nu pen a pi in a kem suak maw. Hi in ah video a hih man i a video maw, hih man ong piankhiatna i video a tuh video en ni leh. Hih maw, hih hi in ah hih pen screenshot a kizaih ziau in ah Facebook khawngah, TikTok khawng kiten kha. A video pen TikTok ah kiten masa dan hi maw. Hi in ah a dik ah TikTok pen man kim lo hi cih pen kitheisak nuam hang ei. A man i theih nading ah video en ni maw. Hih pen limsuai siamte suaih maw. လောကကြီးကို လွတ်မြောက်ပြီး ရှုံးပေးခဲ့တာ မဟုတ်ဘူးကွ။ ငါ့သမီးလေးကို အသက်နဲ့ရင်းပြီး ကာကွယ်ခဲ့တာကွ။ ဒါ ဖခင်တစ်ဦးရဲ့ မေတ္တာတရားကွ။ Tua, amau video na kizaih tawm e. Thu a pian khit teh video na kizaih tawm na hi lel tak maw. A yang a thu taktak bel a om mah. Hih dan a video kizaih uh pen screenshot kizaih ziau in ah Facebook, YouTube, TikTok ah a man mah la tuamtuam tawh mah khasiat huai thei dei dia kiten kha maw. Hi in ah a thu taktak amau i tuah hun lai taktak a kuaman video na zaih man mahmah lo dan maw. Cih dan hi. Tente a thu a kim takin ah ngai ni in ah a video en kawm ni. View a deih man khawng vua hi lel maw, follow a deih man khawng hi dan a na kizaih kik dan uh hi maw. Kei upmawh dan, Kawlten zong bel limse mahmah maw comment khawngah. Hih pen a taktak maw, video ong ten khe masa penpen hi hi le kilawm sa ing maw, kei theihna ciangah. In ah huhna a va piak uh ciang vua a thu teng interview in ah tua khit teh i hih media tuamtuam ten interview dia va pai uh maw. Hih pen a video masa pen dan in nei ing maw, kei muhna ciangah. Huhna piate i interview masak hi maw. ကျွန်တော် အခုရောက်ရှိနေတာတော့ ကျွန်တော်တို့ ရမည်းသင်းမြို့နယ် တဖြည်းဖြည်းကျေးရွာမှာ ကျွန်တော်ရောက်ရှိနေတာပေါ့နော်။ အိမ်တွေ ပြိုသွားတာပေါ့နော်။ အိမ်တွေ ပါသွားတာကို ဒီကလေးလေးကျတော့ ကျွန်တော်တို့ ကံကောင်းစွာနဲ့ပဲ ဘာမှမဖြစ်ဘဲနဲ့ Ente a tawpna ei pau in ah, themkhat ka theih tengah hong gawm khawm in hong gen zaw ning maw. အိမ်လည်း ပါသွားတယ်။ အိမ်လည်း ပါသွားတယ်။ လှေနဲ့ ရေစီးနဲ့ ပါသွားတယ်။ Kawl pau tel ten bel tel gai lel ni na. နှစ်ယောက် ပါသွားတာ။ အခု ဒီကလေးနဲ့ဆို အသက်ရှင်ရတာ လေးယောက် ဒဏ်ရာတွေလည်း ရခဲ့တယ်။ ဟုတ်။ ဆယ်ရခဲ့တယ်။ ရခဲ့တယ်ပေါ့နော်။ တစ်ယောက်က သေသွားတယ်။ နှစ်ယောက်က အဆက်လို့ မတွေ့၊ သတင်းမရဘူး။ သိသိချင်းပဲ ကလေးကို တွေ့ရတာ။ မနက်ကျမှ ဒီကလေးက ပြန်ရတာ။ နောက်တစ်နေ့မနက်မှ ပြန်ရတာ။ ဩ။ တစ်ယောက် သားလေးတစ်ယောက်၊ မြေးလေးတစ်ယောက်ရှိတယ်။ အကြီးလေး၊ မြေးလေးကတော့ နေရာလေးနဲ့ ဆယ်လို့ရတာ။ ဒီဟာတွေ ဒါတွေ ကုန်ကွဲ။ အိုး ပိသွားလား မြေက။ အောက်ကို မျက်နှာပြင်တော့ ဘယ်လိုလဲ။ ရိုက်တာပေါ့နော်။ ရိုက်လိုက်တယ်။ ဩ ကလေးကိုကျတော့ ဒီကလေးက သက်က သူ့ဖေနဲ့။ ဟုတ်။ ဒီကလေးက တစ်ယောက် သက်က။ ဟုတ်။ ဩ Hehpihhuai tak maw. စားပွဲဝိုင်းကြီးနဲ့ မျောသွားတာ။ ဟုတ် ဟုတ်။ မျောသွားတော့ ဒီကနားမှာ သွားတင်လိုက်လို့ ဆဲယူလိုက်တာရတာ။ သူက ဒဏ်ရာမရဘူး။ ဟုတ်။ သူက ဒဏ်ရာမရဘူး။ နောက် တစ်ယောက် ယောက်ျားလေး။ ခဏလောက် ရပ်ထားလို့ပါလား။ ဩ အဲ့လိုလား။ ယောက်ျားတစ်ယောက် ရှိသေးတယ်။ ဟုတ်။ အဲ့ဒါတစ်ယောက် နောက်မှာတော့ ဒဏ်ရာတွေနဲ့ ဟုတ်လား။ တစ်ယောက် ရှင်ရတယ်။ လေးယောက် ရှင်ရတယ်။ ဟုတ်။ ဟုတ်။ လေးယောက်က သတင်းမရသေးဘူး။ သတင်းမရသေးဘူး။ ဩ အဲ့လိုလား။ ခဏလေး ရပ်ပေးပါလားလို့။ Bangmah thu kiza nai lo ci maw, a dang a luang dangte. အမေက ကလေးက နှစ်ယောက်ပဲ ကျန်ခဲ့တာပေါ့။ အဲ့လိုလား။ မိသားစုလိုက် ကျန်ခဲ့တာ။ ကျန်ခဲ့တာ။ ကျန်ခဲ့သေးတယ်။ ဩ ဟုတ်။ ဒီကလေးအဖေကကျတော့ ကလေးဖေက သေသွားတာလေ။ အဲ့မှာ ပါသွားတာ။ ဒီမှာ သူတို့ရဲ့ ဒီကလေးက ဒီလိုလေး မြှောက်ထားတာ။ ဩ ကလေးလေးကို မြှောက်ထားတာ။ မြှောက်ထားတာ။ ဖေက အသက်မရတော့ဘူး။ သူပဲ ရခဲ့တယ်။ ဟုတ်လား။ ဟုတ်ပါဗျာ။ ဒီမှာ ဒဏ်ရာလည်း ပေါ်တာနော်။ မျက်လုံးက ဘာဖြစ်၊ မျက်လုံးက ထိသွားတာ။ မျက်လုံးတွေရော အကုန်လုံး တစ်ခါ ရိုက်မိတာလေ။ ဟုတ်၊ တစ်ခါ ရိုက်မိတာ။ ဩ ရိုက်မိတာလေ။ ဒီမှာ ဒါတွေရော။ ဟုတ်။ ရော ဆောက်လည်း ဆောက်တယ်နော်။ တစ်ကိုယ်လုံး စုတ်ပြတ်သတ်။ ဩ အမေတို့ အခု ဘယ်မှာနေလဲ။ စာသင်ကျောင်းမှာ နေရအောင်နော်။ Ok, hih naupangnu pen baita singthemte hih ni tui in a taih maw, singthemte in ah a mai teng khawng, a khuk khawng zong liam ahi ve. Tua pen singthemte in ah a nawk mang ciang a maw, a liam mang hi in ah, Kalak Ci Lun pen limliam lua ci maw, a mit khawng tun san gega lai hi in ah cih dan hi. Ok, အမေအတွက် အလှူငွေ 5 သိန်း ပေးခဲ့လိုက်မယ်နော်။ Teng nga, teng nga tawh huh nung ei ci maw. အမေရော ရန်ကုန်က လာလှူပေးတာနော်။ ဒီနေ့ ဒီသပြေပင်ကျေးရွာမှာ အလှူငွေနဲ့ ကျွန်တော် ပေးမယ်နော်။ Khasiathuai bel khasiathuai mahmah veve maw. နော်။ ဒါတော့ ရှင်းနော်။ အန်တီက ဘယ်လိုထည့်လဲ။ အန်တီက ဒီဘက်ကမ်းမှာနေတယ်။ အန်တီက ညီမနှစ်ယောက် အရင်ဖြစ်ပါလား။ ဟိုဘက်ထဲမှာကျတော့ အန်တီသားရယ်၊ အန်တီမရယ်၊ အန်တီမရယ်။ အခု အဲ့သူတို့ ကတော်လာမြန်သေးတာ အန်တီချွေးမရယ်၊ အန်တီညီလေးနှစ်ယောက်ရယ်၊ အန်တီတူမလေးက သားမီးသုံးယောက်၊ အန်တီယောင်းမရယ်၊ ခုနှစ်ယောက်သေသွားတယ်။ အန်တီတို့ကတော့ လူကတော့ လွတ်လိုက်တယ်။ အိမ်ပါတော့ အန်တီတို့မိသားစု ယောင်းမဆိုတော့ အသင်နူမ။ ဘက်ကကျတော့ ညီခုနှစ်ယောက်၊ အန်တီ ညီနှစ်ယောက်ရယ်၊ ချွေးမရယ်၊ တူမသားမီးသုံးယောက်ရယ်၊ မောင်တစ်ယောက်ရယ်။ ဟုတ်။ ကျန်တဲ့လူက ပြည့်ရတော့ 11 ယောက်ပေါ့။ လေးယောက်က အသက်ရှင်နေတယ်။ ဟုတ်။ ဘယ်လိုကနေ စဖြစ်တာလဲ။ ဘယ်လို Mi sagih. သူတို့အိမ်က ရေက Innkuan sung pan mi sagih. ကြောက်ပြီးတော့ အိမ်ပေါ်က အိမ်မပါခင်ကိုပေါ့နော်။ ဟုတ်။ ကြောက်တယ်ဆိုတော့ ကဗျာပြေးကပ်လိုက်တာ။ သူတို့ပြေးကပ်တဲ့အခါမှာ ကပ်ကပ်ချင်းပဲ အပေါ်ကပြိုကျလိုက်တော့ 11 ယောက်ကို ပွင့်။ အမှန် 12 ယောက်ကပ်ထား၊ တစ်ယောက်ကကျတော့ ထမင်းအိုးလေးပြန်ကပ်၊ ကလေးထမင်းစားမလို့ ထမင်းအိုးလေးမတော့ ငါကအုန်းဆိုတော့ အကုန်လုံး 11 ယောက်လုံးပြည့်။ အိုး။ လေးယောက်က ခေါင်းပေါ်နေတော့ ဟုတ်၊ တစ်ယောက်တည်းပေါ့၊ ဒီဘက်ကလည်း ရေနဲ့ဆိုတော့ အော်လို့မကြားဘူးပေါ့နော်။ ဟုတ်ကဲ့ ဟုတ်ကဲ့။ သူတစ်ယောက်တည်းလေးပဲ ခေါင်းပေါ်တဲ့လေးယောက်ကို အရိုက်လိုက်တော့ ဟိုဘက်က အန်တီညီလေးနဲ့ အန်တီချွေးမတွေ တူမတွေ ခုနှစ်ယောက်က ကိုယ်လုံးပြီးတော့ အသက်မရတော့ဘူး။ အော် အဲ့လိုပြောပါလား။ ဘာမနဲ့နဲ့နေတော့ အန်တီတို့ အလှူ 5 သိန်း ပေးခဲ့မယ်နော်။ A monu tawh a tate nih tawh maw, a takte a teeknu tawh cih khawng maw. Tua dana i bang khat tui in tai pah in a inn uh tui in a taih khit cianga amau a mite tai man nawn lo maw. A inn tawh pa khawm pah cih dan hi. Teng nga maw. Lungwi. Ok, hi na, interview dang khat maw, hi sangin hi sangin zong hi tuan kei na, a thu dang maw, bangci dia, a naupangnu i thu dang, interview dang ngai lai ni maw. သားကြီးက မိဘမေတ္တာကို ပြသွားတာပါ ci maw, hi a lai-atna uah. Hi in ah hih pitek nu i tapa u pen hi in ah tua hih naupang nu i pa pen. Tua ahih ciangin တာချီက မိဘမေတ္တာကို a nu le pa hong itna pen a lakkhia hi ci a maw. A gen maw, a lai-atna uah hi in ah video en ni le. ယမည်းသီးမြို့ na interview dia pai MC te hi in te maw hi. Khamtung lama i lui i gunte bang kei maw, khuasung zong. Khuasung khawng i dih ven hi lai maw. အော် ဘာမှမရှိတော့ဘူး။ ဘာမှမရှိတော့ဘူး။ ကုန်သွားပြီ။ အေး မမကြီး ဟုတ်ပါဟဲ့။ ကလေးကို ပျော်အောင်ကျွေးအောင် မကျွေးကြဘူး။ သူတို့ မမကြီးကျွေးတယ်။ မကောင်းဘူး။ ဟုတ်တယ်။ မကောင်းဘူး။ မကောင်းဘူးနော်။ အဲ့ဒါဆို မကောင်းရင် ဟိုမှာ တီတီတို့ ကျွေးလိုက်ပါလား။ သူ့အဖေက ဖွားရဲ့သား။ သူတို့ ညမှာ မျောသွားပြီး နောက်တစ်နေ့ မနက် 10 နာရီ 11 နာရီလောက်မှာ သူများတွေ ပြောသံကြားတာနဲ့ ကလေးလေးနဲ့ ဖအေနဲ့ ချောင်းထဲမှာ တွေ့တယ်။ ကလေးလေးက အသက်ရှင်တယ်တဲ့။ ဖအေကတော့ ဘယ်သူမှ မသိဘူးတဲ့။ ဖအေကတော့ သေသွားတယ်တဲ့။ ဆိုတော့ သူများပြောသံကြားတာနဲ့ ဖွားကလည်း အဲ့ဒါဆိုရင် အဲ့ဒါ ဘယ်နားမှာတုံးဆို ဟိုဘက် ရုံးခန်းနားမှာတဲ့ ဆိုတော့ အဲ့လို သူ့အဖေရဲ့ပုံက ဘယ်လိုပုံလဲဆို ပုံကတော့ မမှတ်မိဘူးတဲ့။ ဒါပေမဲ့ သွားလေးက ဒီနားလေးက တစ်ခြမ်းပဲ့နေတယ်တဲ့ဆို အဲ့ဒါဆိုရင်လို့ ငါ ကျမရဲ့သားလေးပါလို့။ အဲ့ဒီကလေးကလည်း ကျမမြေးဖြစ်ရမယ်လို့ဆိုပြီးတော့ ဒီတူလေးတွေကို သွားပြီးတော့ ငါသားတို့ရဲ့ သွားကြည့်ကြည့်ဦး၊ ညီမင်းအကိုလား မသိဘူးဆိုပြီးတော့ သူတို့နဲ့သွားတော့ မေတဲ့ မိုးရေတွေများနေတယ်၊ မိုးတွေလည်းရွာလာပြီ၊ ချောင်းရေကျလာလိမ့်မယ်၊ အမေပြန် သားတို့ခေါ်ခဲ့မယ်တဲ့ဆိုပြီးတော့ ဒီကလေးလေးကို တူတွေက ခေါ်လာခဲ့တာ။ ဟုတ်တယ် မေတဲ့၊ အကိုတဲ့၊ သားတို့ ရေလွတ်ရာ ရွှေ့ထားခဲ့ပါတယ်တဲ့ဆိုပြီးတော့ အိမ်ကို ပြန်ခေါ်လာခဲ့တာ ဒီကလေးလေးကို။ Aw, ina hih ciang bata pian pak ni na. Nitak a tui in tai mate, tui in tai na tak ciang a, zingsang nai 10, nai 11 kim pawl ina, a luang zong kikten maw, hih dan a tui tai a luang a zong kikten. Naupang khat le papi khat om ina, papi bel si ina naupang pen a nungta lai ci ina gen ci maw, hih pitek nu kiang hong gen uh ina, tak ciang a, a mel uh koi dan hiam ci a ka dot leh, a mel bel telkong a hiang, a ha lang khat maw, a hatu lang khat pen om lo, a peh, a hatu, a ha pen a lang khat om lo cih dan maw. Ina, hatok cih di mai lo dia maw i pau in. Tua dan hi ci in, aw tua leh ka ta hi va kei ci ina, a naupang zong ka tu hi pah in cei ci ina, tua dan a, a hih lam thei ci mai ni maw, a mai ta le hih a naupang nu a hih lam thei ina hih pitek nun. Tua pan a, a tute na va la nung ei ci ina, a man zong zuih sawm a hiang tui khang laite hong zui ken ci ina, va la uh ina, tui om lohna hih naupang nu i pa maw, kaikhia ung, naupang nu bel hong ciahpih ci maw. သူ့ကို မပြီးတော့ မြှောက်ထားတာဆိုတော့ သေတဲ့အထိ သူ့ကို လက်က ဘယ်လိုမှ ကွေးလို့မရတော့ ဒီလိုလေးပဲ ဒီလိုလေး သူ့အထဲကနေမှ အတင်းဆွဲထုတ်ပြထားတာ ဒီကလေးလေးကို သူက အတင်းကျပ်ပွေ့ထားတာ။ Aw, hi na, hih naupang pen a man dan a len ci baih ciang a maw, len ci baih ciang a, a sih khit ciang a khauh gawp ina, hih naupang na leng pen tua a pa i pomna pan a deihtak a dok khak uh hi ci maw. Ina, zan thapai maw, zan thapai mah hi, hih naupang zong zan thapai tui sungah, tui sung lian ai tam, tui sung lian hi lo dei ve maw, hih tui sehna lak khawngah nin lak ahi dei ve. Ina, a pa bel si. Ina, a naupang bel lakha zo maw, ci dan hi. အော် ပွေ့တတ်တယ်။ ဟုတ်တယ်။ ပွေ့ထားတာ ဖေဖေက။ ဟုတ်တယ်။ A naupang nu zong pau kisim pianpian ta hi ve maw. သမီးကို ပွေ့ထားတာ။ မခေါ်နဲ့နော်တဲ့။ နောက်ကျမှ လာခေါ်လဲတဲ့။ အေး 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 ရော့ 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 ရော့။ သူက ဒါနဲ့ အချိုရည်ကလွဲရင် ကျန်တာ ဘာမှ မမုန်းဘူး။ သူ့အဖေက ဒါ မပြတ်စေရဘူး။ ဒါ အမြဲတမ်း ဝယ်ပေးထားတာ။ နှစ်ကတ် သုံးကတ်က သူတို့ သုံးယောက် တူကြီး သုံးယောက်စလုံးက ဒီဟာပဲ သောက်တာလေ။ ကျန်သမီးက Pen uh pen a pa na pia thapai pia den maw. Pen uh kipia lo a pia ci maw. အမေ သူ့ဆီ အမေဆီ သူရောက်လာတာလေ ဒဏ်ရာတွေ တော်တော်ပြင်းနေဦးမှာ။ တော်တော်ပြင်း။ အထိ ဒီလိုလို ထိုင်ဖို့နေနေတာ သူ့ကို ဒီလိုလေးတောင် ပွေ့လို့မရဘူး။ အိပ်ရာလေးမှာ ငြိမ်ငြိမ်လေး သူ့ခမျာနေတာ။ ဟို လန့်ပြူပြီးတော့ တစ်ခုခုဖြစ်မသွားတာပဲ ကျေးဇူးတင်ရမှာပေါ့။ A lak cil un ah, zong kitawi thei lo ci maw, lupna tung ahi dan bek in ah lumsak in ah zatui khawng nuh hi ve maw, a liam mate maw, tuan tampi tak a nuamtuam hi ci maw, zong kitawi thei lo ci, a lak cil uh a, a naupang pen. Nin khawng in hih tui taih ninte khawng in nawknawk in ah liam mang maw, tua dan hi ve. သူ့ကံပေါ့။ စတွေ့တွေ့ချင်းတော့ ဒီမျက်နှာတစ်ခုလုံး မဲနေတာ။ အမိုက်ခင် မျက်လုံးလေးတွေဆို ရဲပြီးတော့ အရည်လဲ့နေတာ။ သူ့ဖေ သေသွားတယ်ဆိုတာလည်း သူမသိဘူး။ သူ့ကိုခေါ်လာတဲ့အချိန်မှာ သူ့ပါးစပ်ထဲမှာရော နှာခေါင်းထဲမှာ အကုန်လုံး သဲတွေအပြည့်ပေါ့။ A pa sih lam la thei lo. အဲ့နာဆယ်တဲ့လူ နဲ့ A pa si cih dan la thei lo ci maw. သန့်သန့်ရှင်းရှင်းလုပ်ပေးပြီးတော့ ထွေးထား နွေးနွေးထွေး ထွေး a nak khawng a sehnel khawng, a bil sung khawng sehnel khawng om ci maw. ဘာလို့ ကလေးလေး ဘာလို့ နာခိုင်းမိလို့လား။ Ina sehnel khawng dim ci maw, a mai a nak sung khawng, a kam sung khawng ah. A yang a nuntak lai bel a mai kam hi ci maw, a pi in. သိတော့ တော်တော်ခံစားရမှာပေါ့။ ခံစားရမှာ ဒါပေါ့။ မိဘရဲ့မေတ္တာ ပြသွားတာကို။ သူ့သမီးလေးပေါ် ဒီလောက်ချစ်ပါလားဆိုတာပေါ့။ A tanu hi zah taka အခုဆိုတော့ ပိုပြီးတော့ သူ့ရဲ့မေတ္တာကို ပြသွားတာလေ ဒီကလေးကို။ သူ့ကိုယ်သူပဲ အသေခံတယ်၊ ဒီကလေးကို အသေမခံဘူးလေ။ A tanu sisak lo in ah ama nuntakna pia maw, a pa na hih a naupangnu a ti khan lo, a sisak lo in ah ama nuntakna pia, a tanu a suaktasak ahih teh, a tanu itna bel a lahna kilang hi ci maw. အဲ့ဒါ သူ့ရဲ့မေတ္တာ ပိုပြီးကြီးတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်း ပြတာပေါ့။ ဒီလိုကြီး ပွေ့ထားတာ မြှောက်ထားတာ ဒီကလေးလေးကို ပွေ့ပြီး ဒီလိုမြှောက်ထားတာ။ အဲ့လိုမြှောက်ထားတဲ့အတိုင်းလေး အခု ဘယ်လိုမှ လက်ကချမရဘဲနဲ့ သင်္ဂြိုဟ်သာ သင်္ဂြိုဟ်လိုက်ရတယ် ဒီတိုင်းကြီးပဲ။ Oh, a khut ahi cipi ma maw. Khauh lo tai ciang a kikhia thei nawn lo in ah tua dan lian ma, lei sung a phum ung ci maw, ka gui uh ci maw. သူက သူ့သမီးလေးကို သူများယူသွားမှာ လွင့်သွားမှာစိုးတော့ တအားပွေ့ထားတာကို။ ဖော့ ဖော့ ဖော့။ A dek khawng zong maw. သမီးအငယ်ဆုံးတစ်ယောက် ကျန်တော့ သမီးအကြီးနဲ့ သားမရှိတော့ဘူးလေ။ ချွေးမရောဆိုတော့ သုံးယောက်ပေါ့။ ဟိုသမီးငယ်တစ်ယောက်ပဲရှိတော့တယ်။ သူ့ရဲ့တာဝန်က အမေပေါ်လုံးလုံးပေါ့။ ဘာပဲဖြစ်ဖြစ် အမေကသူ့ကို သေတဲ့အထိ အမေမျက်စိအောက်မှာပဲ စောင့်ရှောက်သွားမှာပါ။ Hi pitek nu na gen maw, hih naupang pen kei tavuan ahi tai teh ka sih ma dong maw, ka anglum ah, ka maitang ah amah sawngsiauh, khoi ning maw, kem ning, cing ning, khoi ning ci maw tun. 7 ရက်ပြည့်တဲ့နေ့ဆိုတော့ သူတို့ ဟိုမှာ ဆွမ်းကျွေးတရားနာ လုပ်ပေးလိုက်တဲ့ အိမ်ခြံဝင်းထဲမှာ သွားပြီးတော့ သူ့မေတ္တာကို တိုင်းမသိ ပြသွားတော့ အမေတို့မှ ပိုပြီး ယူကျုံးမရ ခံစားရတာပေါ့။ သူ့ရဲ့အဖေရဲ့ ဓာတ်ပုံတွေ ပြပြီးတော့ အမေဖြေရမှာပေါ့။ သူ့လည်း ဒါလေးပဲ ပြရမှာပေါ့။ ဓာတ်ပုံတွေကလည်း ရှားရှားပါးပါး ချောင်းရေစီးထဲက ပြန်ရတာ သူ့အဖေရဲ့ ဓာတ်ပုံတွေက။ ဟို ဆိုင်ကယ်လိုင်စင်ပုံလေး အဲ့ဒါလေးပဲ ကြည့်စရာရှိတယ်။ ဘာမှမရှိတော့ဘူး။ A tanu na a pa phawk ciang ci maw, a pa mel ding ka lah ding uh pen cycle license tunga a man bek om ci maw. Tua bek lak thei ung ci. A yang tua ai ciang a tanu pen a lungnuam tuam maw, hih naupang nu pen. Ina a pa phawk ciang, pa khawng a cih ciang ina a pa i cycle license tunga a man bek lak, a dang pen inn tawh tu in tai mang khin ci maw. Ka van lak deuh zong bang mawm lo. Tua a license, cycle license tunga a man bek nei lai ung ci maw. မီးအားတင်းလားနော်။ မီးတွေရဲ့အချစ်တွေ ယူပြီးတော့ အားတင်းတာနော်။ ဒါကြောင့်မလို့ အခုချိန်ထိ ရှိတယ်ပေါ့ ငါသမီးရဲ့။ နို့မို့ဆိုရင် အမေပါ သူတို့နောက်လိုက်ရ။ Tui pen tam lai mahmah mawk ahi ve. အမေတို့နေတဲ့အိမ်လေးလည်း ပါသွားတယ်လေ။ ဒါပေမဲ့ အမေတို့က လွတ်ရာရှောင်လို့ ရှောင်နိုင်တယ်။ အမေတို့က ကြာကြီးနေ သူများတွေအကုန်လုံးပါပြီးမှ မနေ့လင်းမှ ကိုယ့်အိမ်က ပါသွားတာဆိုတော့ ဟို ရှောင်ချိန်ရလိုက်တာပေါ့။ ဘာမှတော့ မရဘူးပေါ့။ A mun dan pen piang vet lo, piang vet lo ci mai ni hiah. A bang ci dia, hiah mual hi inah tui khempeuh pen hih lang luang dih ta ve maw, amau a tenna khuasung uh ah. A taktak hih lai zong pen khuasung lampi khawng hi in um ing maw. Inah mualnuai a teng uh ahih cianga ahi ve. Mualnuai a teng ahih cianga tui pen tam mahmah dih danin kei bang lamen ing maw. Inah ka inn uh bel dena pitek na gen maw, ka inn uh pen khuasunga inn dangte sang tui in tai hak zaw, ko a pen nitaka pen tui in tai gai khin, ko a pen zingsang ciang tai pan ahih cianga ko a nungta a suakta man maw. Ko inn pen siang ciang ya lai de ci maw, i kihem man maw. Inah a dangte bel a inn uh tawh, a mi tawh a pa zong tampi tak om ci maw. Tua dana gen maw, amau inn pen zan thapai a kibel thei lai. Inah zingsang ciang a tui in tai ta ci maw. မိုးမရွာမှ သွားမှာလေ။ မိုးရွာရင် သွားလို့မရဘူးလေ။ ချောင်းထဲ အိုးဆို မျောသွားတာပဲ လှုပ်လှုပ်။ သားကြီးရေလို့ မေ့လက်ထဲမှာ စိတ်ချလက်ချ ငါသားကြီး သွားလို့ရ သွားပါလို့ ပြောလိုက်ပါတယ်။ ကောင်းကောင်းမွန်မွန်သွား။ နောင်ဘဝ ဒီလိုဘဝမျိုးနဲ့ မလာခဲ့ပါနဲ့။ ဟုတ်တယ်၊ ဖေကြီးရော မြေကြီး ရေထဲပါသွားတာပေါ့ သမီးနော်။ မေကြီးကပါသွားရဲ့။ မေကြီးကပါဘူးလေ။ မေကြီးမပါလို့ ကလေးချီနိုင်တာပေါ့နော်။ ဟုတ်လား။ မေမေရော မေမေလည်း ရေစီးထဲပါသွားလေ သမီးရဲ့။ Tun a nu kan kan ta maw, ka nu e ci inah. Pitek in hiah, a pitek nun ah tui in tai ta ci a gen mai maw. Tun hih nun a naupang nun a nu kan kan maw, a pa zong kan zelzel. Hi inah i video pen hi ciang maw, inah themkhat gen pak leng a thu ci mai ni, i gensa teng zong bel kicing lel ci ni inah, dena i gensa teng mah banga tui in tai, inn tawh pa khawm uh maw. Inah hih naupang nu i nu zong a luang kimu nawn lo, tui in tai suak ci ni, a pa uh bel a naupang nu tawh na om khawm inah, hih naupang nu pen na nungta lai. A pa uh pen a cisa mah maw, a ta hih naupang a cih kawm mah a na si ahih cianga a luang a lak uh ciang zong kikhia thei nawn lo, a khut pen kikhia thei nawn lo, tua dan lian mah inah na vui ung ci maw. Inah a interview na mun dang khat ah zong pen khat veivei hih a naupang in a nu a kan ciang maw, a nu a kan ciang ko ka cihna deih thei lo, khemkhem ung ci maw. Hih a pitek in hih lai, hih a interview na lian a gen kei, mun dang interview ah maw. Inah khemkhem ung ci. Hih a naupang nun a nu a kan ciang tui tam lai lua maw, kiciah thei nai lo, inn ciah nuam a gen gen ta ci maw. Tun amau pen hiah sang inah a om ahih ciang maw, lai hi lo na sang inah, kumpi sang ah, dokhate ci mai ni, kumpi sang a bel uh hi inah, inn kiciah thei nawn lo. Photphot ahih cianga, hih naupang nun inn ciah nuam khawng cih cianga tui tam lua kiciah thei nawn lo cin khemkhem ung ci maw, a nu khawng zong gen thei zel. Inah a nu lah tun a luang na leng mu nawn lo uh maw, a pa bel vui khin cih dan hi inah, a pa pen dena gen mah bang a pa a muh nop cianga cycle license dat pong, a license tunga a man bek lak ung ci maw. Ci khawng hi inah, a naupang nu i thu hih a tui in a taihna a lakna thu pen hih teng ci ni inah, dena i video et masak bel TikTok sunga a kiten bel a tuhpi maw. Cih dan khat i telsiam dih zong thuk kisamsa ing maw. Hi inah khasiat huai mahmah inah pa i itna, nu le pa i itna pen kilang mahmah. Hih zong minthang pha deuh maw, hih pen kilimsia a man bang a tuhpi hi inah a hiang kilimsia ci ni. Inah a hiang tayauh phaw a lim lahna video kizaih kik uh hi inah. Zong bel thupi napi in a hiang mi in a takpi sa inah a video maw dena i et masak pen inah a takpi na hi het lo cih dan khat hi. Inah a tawp dong hong etsak a kuamah khempeuhte tungah lungdam hang inah, mailam hunah video thak tawh kimu toto lai ni le, lungdam ei.